pour sanzman, ler in arive. Vot pour sanzman, the time is now. Vote for change, the time is now. Ser, frer Seselwa, dan nou pti pei Sesel, avek en popilasyon zis 90 000 dimoun, gouvernman o pouvwar in fail dan son responsabilite pour elimin drog dan Sesel. I pa'n kapab protez lazenes Seselwa, e ozordi Sesel pe soufer. Ser, frer Seselwa, zis regard sa bann statistik pour zot menm. Nouvo Sef Ziz Mathilda Twomey, dan en progranm Bonzour Sesel, ti dir ki plis ki 85 poursan bann ka ki pas devan lakour i akoz drog. Dapre Lazans ki lit kont drog, NDEA, pros 5000 dimoun Sesel i servi drog. Parmi anviron 2000 i servi eroin. Sa sif, mon bann frer ek ser, i fer ki sa pti Sesel i dezyenm pei dan lemonn kot plis dimoun i pike. Sa ki pli efreyan, se ki epatit C ki ganny transmet dan disan ler bann droger i servi menm sereng, in eksploze. Depi 2002, 528 ka in ganny detekte Sesel. 99 poursan i bann dimoun ki servi drog dan lavenn. Mon bann ser ek frer Seselwa, linefikasite gouvernman James Michel pour met en fren avek sa fleo ki pe gat repitasyon nou zoli pti pei. Vote for change, the time is Vot Ramkalawan, vot SNP. Mwan konman en zenn, mon konsernen avek sa sitiasyon drog, sirtou eroin dan nou pei. Mon ti annan en zanmi ki ti ankor byen zenn e ki fek mor pa tro lontan akoz drog menm. Mon'n kontan pour antann bann zofisye parti SNP pe adres sa size dan zot bann miting piblik e eksplike ki mannyer zot pou lalit kont sa fleo. Mon'n apresye ki zot determinen pour met en lafen kont soufrans tou dimoun ki lo eroin ozordi. Alor, mon pou donn SNP tou mon sipor pour reisi fer sa. Mon oule vwar en lafen kont trafik drog, akoz letan en dimoun i ganny afekte, zot bezwen al rod rekour partou. I vre, nou bezwen ed bann viktim. An retour, sa i met presyon finansyel e lezot resours lo nou pei. Sa i a fer ki larzan ki ti kapab pe al dan bann servis avek lenfrastriktir ki ti a ed mwan konman en zenn dan kominote kot mon reste, mon vwar sa resours pe al dan lalit kont drog. Alor, annou donn SNP sa sipor pour met en lafen avek drog. Si nou fer sa, mon krwar, mon pa krwar, me mon konnen ki nou lavi personnel, nou lavi familyal, menm dan nou kominote e nou pei an zeneral, nou lavi pou pli meyer e pli gou, sirtou pour nou bann zenn. Mwan en manman tousel ki annan de garson dan eroin. I annan enn, i annan zis 19 an. I fer mon lavi vreman malere. Mon bezwen mars avek mon sak anba mon lebra, pran li met dan dip letan mon kapab pour mon al dormi, lock li, met mon lakle dan mon pos. La i dan prizon. I pe zis asize dan prizon. Mon ti a kontan annan en progranm ki pou reabilit zot, pour li kapab ganny en sans pour li sorti, pour li vin konman en zonm responsab dan lasosyete. Mon'n swiv sa progranm SNP, mon war sel parti ki annan en plan pour bann dimoun ki fim drog e ki kapab zet sa bann gro Escobar ater. Tou bann manman tousel ki zot zanfan i lo drog, SNP i annan en progranm pour zot. E SNP pare pour deal avek tou sa bann Escobar. The time is now. Akoz ler mon piti ti al dan prizon, mon ti soufer. Soufer en kantite. Elimin eroin, kanabis, tou pou elimine, wi. Wi, bann viktim, i bon fer keksoz pour zot, wi. Me prizon pa en solisyon. Prizon pe afekte zot, i annan bann ki al dan prizon, li ler i ti fek antre prizon, i ti dir mwan prizon, i antre, ti napa landrwa pour li dormi. Ou ki pe enport eroin, pe detri nou bann zenn, afekte nou bann fanmir e detri nou lafors travayer, en gouvernman SNP pe vin met en full stop avek ou. The time is now. Vot pour SNP. Vote for change. The time is Vot Ramkalawan, vot SNP. Aret fleo eroin i konmans par lavolonte politik. Si ou anvi fer li, ou a kapab. Fodre pa ki trafiker drog i kapab kasyet deryer zot pozisyon dan lasosyete oubyen koneksyon politik. Dan nou progranm pour gouvernman, nou pou annan en nouvo lotorite kont drog ki pou endepandan e pli efektiv. I pou fer travay ki NDEA i fer ozordi, me plis ankor. I pou bezwen servi nouvo stratezi e nouvo metod. I pou bezwen met plis lanfaz lo lenformasyon. I pou bezwen servi plis sirveyans. Nou en pti zil avek en airport e en por. Nou bezwen zofisye expert lo sa de por. Zot bezwen konn tou keksoz ki pe pase e ki mannyer pour pa les pase drog. Nou bezwen plis sirveyans lo lanmer par gard lakot e lapolis marin. Parey gard lakot in vey pirat lo lanmer, nou bezwen vey sirkilasyon drog parey. Lafors Defans pou met son bidze dan sirveyans e non pa dan vey Prezidan ek Vis Prezidan. Apard zefor pour aret lenportasyon drog, nou bezwen annan lezot mezir. Nou bezwen anpes zenn marmay konmans tous drog premyerman. Sa i vedir pli bon progranm pour edik zenn e korperasyon paran ek ansenyan. Dan lakominote, nou bezwen annan progranm aktivite ki atir lazenes. E se pour sa ki nou pe met en progranm donn finans bann lorganizasyon e bann endividi, parey mizisyen, artis, artizan, pour fer bann proze ki a angaz zenn. Nou bezwen osi annan nouvo lapros dan mannyer ki lalwa i tret bann ka drog, pour separ bann trafiker e bann viktim. Fodre plis prezans lapolis dan nou kominote pour aret aktivite drog. La i la en pe sa ki nou le dir par en nouvo lapros. I kapab marse. I pou marse. Ou vot pour Wavel Ramkalawan konman Prezidan, i pou en sipor pour elimin fleo drog. Donn li sa sipor. SNP. SNP. Mwan, mon pe esper sa sanzman pour en sel rezon. Mon anvi donn mon letan ek mon lenerzi pour met sa fleo drog ek labi lalkol anba kontrol dan nou pei. E Msye Michel in fail konpletman lo kestyon drog. Avek son politik zis met dimoun dan prizon, ozordi prizon pe deborde, me drog pe ogmante dan nou pei. Bann dimoun ki servi drog i dan prizon, me bann Escobar i ankor pe ganny large oubyen napa kes kont zot. Ozordi, mon get Msye Michel drwat dan son lizye e mon dir li, ou pa serye lo elimin drog. Ou pe zwe politik gro lebra, me nou bann fanmir pe ganny detri e nou pei pe koule anba sa fleo. Tou bann sif sorti kot ou prop gouvernman i montre ki ou'n fail. Prizon i plen, ou'n ouver ankor de lo zil, me drog i kontinyen ogmante. Sa lapros zis met dimoun dan prizon i en lapros bet ki pa marse. Tro bokou fanmir pe soufer. Menm bann adikt i soufer akoz sa depandans lo drog. Sa bann dimoun se bann viktim ki nou bezwen ankouraze pour sorti dan sa kosmar. Met en zenn dan prizon pour posesyon 2-3 granm lapay i en nonsense. Msye, madanm, manman, papa, si ou tande ki ou zanfan pe experiment ek drog, kot ou pou al rod led? Kot en travayer sosyal oubyen lasante? Oubyen ou pou al kordgard? Larepons i kler. Me anba sistenm Msye Michel, napa sa led ek sipor ki bann fanmir e bann viktim i bezwen. I annan zis prizon. Wi, nou bezwen san pitye pour bann trafiker. Nou bezwen annan konpasyon pour bann viktim e donn sa sipor ki zot bezwen. Ler mon ti MNA Mont Fleuri, zot ti akiz mwan ki mon soutir drog. Me mwan omwen, mon'n kapab tir plizyer zenn lo eroin e ankouraz detrwa pour aret vann drog. Parti Lepep in write off plizyer santenn zenn ki pa'n fer ditor personn apard fer ditor zot prop lekor. Zot in zis fer en move swa dan lavi e zot pe esper sa led ki pa pe vini. Pour bann ki ankor pe siport Parti Lepep e ki krwar ki sa sitiasyon drog i anba kontrol, les mwan dir zot sa. Mont miray otour lakaz si ou anvi. Met baro, met pikan, met burglar bar, met alarm, met tou sa ki ou le. Me en zour, rezilta sa problenm drog pou antre dan ou lakaz e ou pou pler larm disan. Bann ki annan pouvwar, zot pou zis telefonn ziz, me ou, lekel ou pou telefonnen? Alors, ou bezwen vot pour en parti ki determinen pour deal avek sa fleo. Fer li la konmela, fer li pour ou, pour ou zanfan, pour Sesel. Me fer li avan i tro tar. SNP Sesel! SNP. Manman, papa, lazenes Seselwa. Mon leker i fermal letan mon war tou sa bann zenn fiy ek zenn zonm ki tonm viktim sa fleo drog ki pe tap nou pei anba direksyon Msye Michel konman Prezidan. Sa zoli zenn fiy in vin en lonbraz sa ki i ti ete, e sa zenn zonm i lanmwatye son vre fizik. I vreman fermal pour en paran ek son fanmir war zot byenneme transformen devan zot prop lizye. Se sa soufrans profon ki mon resanti kan mon koz avek bann paran, ki fer ki ozordi SNP i met eliminasyon drog eroin konman priyorite nimero 1 lo son progranm. Nou bezwen sov sa zenerasyon e redonn lespwar nou lazenes ek nou pei. Nou bezwen sov nou fanmir ek nou kominote e refer li vin sours sipor, lankourazman ek lanmour. Mon pa kapab war bann paran tel ki Jitan, Barry ek Christine kontinyen soufer senpleman akoz serten dimoun pe vin milyarder, tandi ki zot zanfan i tonm dan rigol e perdi tou direksyon. Manman ek paran pa kapab vin lesklav dan zot prop lakour. Konbyen paran ki viv dan lenkyetid? Zot ganny menase pour ganny larzan avek zot prop zanfan. Manze ek lezot keksoz dan lakaz i disparet zis akoz lapoud. Mon fatige war paran pe plere e pe mars avek leker lour. Alor, nou tonm dakor ki fodre nou liber nou bann fanmir kont sa fleo. Wi, SNP i donn tou Seselwa son langazman ki nou pou napa pitye pour bann ki fer rantre eroin dan nou pei. Nou pa pou kapab les zot kontinyen eksplwat nou popilasyon parey zot pe fer ozordi. SNP pa per pour dir avek bann Escobar direkteman ki fodre zot aret enport sa pwazon pour detri nou pep. Nou pa pou les sa arive e SNP pa pou anpe ziska ki nou met en lafen a sa destriksyon ki nou menm kapab konsider konman en zarm destriksyon lamas. Sesel pa pou kontinyen reste otaz akoz zot legoizm e zot plezir personnel. Nou deklar lager kont lapoud. Zis pour ilistre akoz nou determinen dan sa lalit e akoz ou bezwen donn nou ou sipor, regard sa bann sif. Pour grander nou popilasyon, lakantite zenn ki dan prizon i fer ki Sesel i annan pli gran popilasyon kondannen dan lemonn. Lo menm baz, Sesel i nimero 2 lo poursantaz dimoun ki pik eroin dan lavenn. Sef Ziz in deklare ki plis ki 85% ka devan lakour i annan pour fer avek drog. E Minister Lasante in dir ki se drog pike dan lavenn ki lakoz prensipal epatit C e ki mazorite sa bann ka pou vin HIV sida. Frer, nou annan en misyon sakre pour ranvers sa sitiasyon. Annou sov sa zenerasyon e annou remet nou pei lo en bon semen kot nou ava annan en sosyete ki donn nou lafyerte. Manman, papa, annou sov nou zanfan. Ozordi kekfwa i pa nou zanfan, me nou pa konn demen. Alor, annou zwenn ansanm e retir sa lobstak eroin dan zot semen. Liber nou lazenes, sov nou pei, prepar en bon semen pour zenerasyon fitir. The time is now. SNP. SNP. Akoz SNP i kontan Sesel, nou annan en progranm tre kler pour elimin drog eroin dan Sesel. Akoz SNP i kontan Sesel, i pe propoz ou en progranm ki mannyer pour vreman ed bann adik ki bann viktim sa bann Escobar. Akoz SNP i kontan Sesel, son misyon se pour elimin sa bann trafiker. Partou kote dan tou nou bann zil, vot pour sanzman, ler in arive. Sesel i bezwen en nouvo lavwa. Vot pour sanzman, ler in arive. Vot pour sanzman, the time is now. Vote for change, the time is now. Vote for change, the time is Vot Ramkalawan, vot SNP. Sa ki pe arive dan sa pei, zis sa bann dimoun ki o dan gouvernman ki benefisye. Tou pov i soufer. Tro bokou letan sa gouvernman i la o pouvwar, 38 an. Sa laz ki mon'n arive, mon krwar ki SNP a garanti tou pov, tou Seselwa en meyer lavenir, en meyer lavi pour Sesel. E mon demann tou Seselwa, ralye deryer SNP, vote pour SNP. Donn Msye Wavel Ramkalawan en sans. E mon krwar ki SNP pou fer bokou pli byen, bokou pli mye ki sa gouvernman ki la o pouvwar mentnan. Vote for change, the time is now. Vot Ramkalawan, vot SNP. Tro souvan, mon bann frer ek ser Seselwa, ler nou santi ki nou drwa in ganny afekte, nou bite, akoz nou pa konnen ki laport pour tape. Nou pa konnen si nou pou ganny lazistis, akoz bann lenstitisyon ki sipoze pe donn nou sa led, zot la zis pour vi akoz gouvernman in ganny forse pour kre zot. Se nou bann lenstitisyon nasyonal ki sipoze pe ranforsi lademokrasi ek drwa imen dan pei. Si zot, zot menm zot pa ganny sa pouvwar lendepandans ek latransparans pour fer zot travay, nou pei pa pou avanse. Isi Sesel, nou vreman bezwen bann lenstitisyon ki for ek solid. Lademokrasi i pa eleksyon tou le 5 an, me i eleksyon avek bann lenstitisyon ki ganny kree pour balans pouvwar egzekitif. Bann komisyon parey Human Rights Commission, Ethics Commission, National Tender Board, CAA i bezwen ranpli zot rol. SNP pou revwar tou sa bann lalwa ki etabli sa bann commission. Enn, nou pou fer sir ki leadership dan sa bann commission i bann dimoun ki endepandan. Savedir zot pa swiv lord gouvernman. SNP pou fer sir sa bann dimoun dan zot zizman i enparsyel. Savedir zot pa vin avek en lide ki zot in fini formen e zot pa pe vin avek en agenda politik. Pour en pei modern ek demokratik marse, ou bezwen annan sa bann lenstitisyon ki ranpli en rol dan en fason endepandan ek enparsyel e ki annan sa resours pour zot vreman efektiv. SNP pou fer sir ki sa bann lenstitisyon i vreman marse pour benefis popilasyon e pour tou Seselwa. SNP Sesel. Vot SNP. SNP in donn son langazman pour fer nou bann lenstitisyon nasyonal vin endepandan e solid, afen ki zot ede fer Sesel mars byen. Zot a fer ki nou pei pa depan zis lo Prezidan oubyen lo tel minis. Lezot dimoun konpetan i a kapab pran bann desizyon e aksyon pour fer sistenm mars byen. I annan serten lenstitisyon ki zot lendepandans i sakre e kot pa devret annan okenn lenterferans politik. Sa i bann lenstitisyon ki asir lord ek lape, tel ki lapolis, larme e sistenm zidisyer. Nou pou respekte ki zot reste an deor politik, ki pa'n leka dan lepase. I annan osi servis piblik. Pour ki servis piblik i mars pli byen, fodre i reste endepandan ek politik. Minis pou la pour donn en plan e direksyon, me i pa pou dir lekel ki pou ganny welfare oubyen swen medikal aletranze. I pa pou la pour dir lekel ki pou ganny promosyon dan en departman. Promosyon i devret baze lo merit travay sa dimoun. I annan tou bann lezot lenstitisyon, Ombudsman, Human Rights Commission, Media Commission, Ethics Commission. Si zot tou zot mars byen, nou pei pou annord e ou pou konn egzakteman kote ou pou ale ler ou annan en problenm. Bokou dimoun konmela i mars de port an port, al kot en biro, al kot minis, sey war Prezidan, ler zot annan en problenm. Zot fristre. Annan bann lenstitisyon i pou parey al kot dokter. Ou annan en problenm, ou konn egzakteman kote pou ale. Si keksoz pa marse pour ou, i a ou drwa pour war minis oubyen Prezidan, oubyen Vis Prezidan. Nou laport pou ouver. Alor, frer ek ser Seselwa, annou met nou pei annord. Annou fer li mars byen. Donn en gouvernman SNP sa sans fer li. Tou keksoz i dan ou vot, alor vot byen. SNP. SNP! Mon siport SNP dan zot plan pour nou bann lorganizasyon e lenstitisyon ki pli endepandan pour nou bann zenn ganny zot lenformasyon. Alors, the time is now, vot SNP. SNP in toultan koz tre for lo nesesite ki nou bann lenstitisyon nasyonal i vin endepandan e ki pran aksyon desisiv. Madanm i fer fas avek bokou defi. Plis ki 50% bann lakour Sesel i dirize par bann madanm ki tousel. Sa i vedir nou bezwen bokou led. Se pour sa rezon ki nou bezwen bann lenstitisyon nasyonal ki for e ki bann madanm i bezwen bokou led pour kapab tenir nou sosyete drwat. Bonswar, Seselwa. Mwan en viktim labi drwa imen Sesel. Mon drwa fondamantal, mon drwa konstitisyonnel e tou mon drwa legal Sesel i ganny vyole avek sa gouvernman. Mwan en pti biznesmenn e sa gouvernman i fer sir ki ni dan gouvernman, ni dan prive, i fer sir ki mon pa ganny travay. E zot fer sir ki si en konpannyen prive i pran mwan pour fer mon travay, zot fer sir zot menas sa konpannyen e fer sir ki mon pa travay. En mesaz mon demann Msye Michel, i konnen mon annan en pti piti 4 an. Sa pti piti i depan lo mwan pour li viv. Si mwan mon pa travay, ki mannyer sa piti i pou viv? Mon war son portre tanzantan lo bann papye, dan televizyon, ki mon war li dan parmi marmay, be eski sa pa vre lyon pe kasyet parmi mouton? Si vre ou kontan marmay, ki mannyer ou pini paran, anpes paran ganny manze pour sonny marmay? Oke? E mwan mon fer sir ki mon pou donn tou mon sipor SNP. Mon fer sir ki SNP, akoz SNP son progranm i bon. SNP i annan en progranm fondamantal ki pou respekte drwa fondamantal tou sitwayen. La bann let ki mon al kot bann drwa imen, kot mon drwa pe ganny vyole, pour mon laprev ki sa ki mon pe dir pa zis dan ler. E mon fer sir ki mon pa pou zanmen les tonbe SNP e tou Seselwa. Mersi. Pei, mon enterese sirman avek devlopman mon pei. E mon'n swiv Msye Ramkalawan de tre pros. Mon'n vwar pour dir i en zonm ki senser dan son parol. Mon vwar pour dir i en zonm ki toultan gard sa ki in dir, menm dan bann parkour letan difisil, kot i pa'n fasil ditou pour li, in toultan persevere, in toultan debout, akoz in krwar dan en sel koz, koz ki in krwar ladan, se in krwar dan Seselwa, in krwar dan son nasyon. E mwan, mon donn Msye Ramkalawan, SNP, mon full sipor, e mon demann bann dimoun pour ralye par deryer sa zonm ki senser, ki for, ki brav, pour desann e donn SNP en vot, vot SNP, Msye Ramkalawan. SNP. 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 Vote for change, the time is Vot Ramkalawan, vot SNP. Frer ek ser, i enportan pour nou annan bann lenstitisyon ki for, pour ki nou bann sitwayen i ganny proteksyon apropriye. Sa bann lenstitisyon i bezwen endepandan, enparsyel e regard sak endividi avek menm lizye. Sa i donn nou konman en sitwayen konfyans ki si nou pe fer en demars legalman, nou pou reisi akoz nou'n akonpli tou bann demann sa laplikasyon ki nou pe fer. Lenstitisyon for i depas kapris bann endividi. I permet ki politisyen pa domin nou lavi. Ou pa pou bezwen zwe rol pour ou ganny en servis ki ou merite. Konbyen fwa ou avek mwan nou'n koz ek dimoun ki dir, mon pa kapab vin devan akoz mon pe esper en loan, en lakaz, en morso later, en promosyon, oubyen mon zanfan pe esper en scholarship. Letan nou annan bann bon lenstitisyon, nou pa pou bezwen fer sa. Nou pou lib akoz nou laplikasyon pa pou depann lo politik, me lo merit. Nou pa pou santi nou menase, me plito lib. Kan nou pou al ankour, nou pou garanti lazistis. Kan nou pou fer en laplikasyon later, lakaz, ensidswit, nou pou garanti nou pou gannyen si nou swiv bann demann ki pe ganny fer. Avek bann bon lenstitisyon for, gouvernman pa pou kapab fer dominer avek son pep. Pou nepli annan sa latitid kot si gouvernman pa kontan ou, i pou ser ou, i pou fer ou malis. Nou'n war sa tro bokou dan Sesel. Pran lafanmir Morin, par egzanp. Akoz gouvernman pa ti kontan zot, i ti sezi zot later Lari Bazar. Malerezman, lakour pa ti en lenstitisyon for, e alor lazistis pa ti ganny fer. Fodre met en lafen avek bann tel lensidan, e i zis bann lenstitisyon for ki kapab fer sa. Alor, annou donn nou pei bann bon lenstitisyon. Nou fatige avek en gouvernman ki fer son pep per. Avek bann bon lenstitisyon for, annou fer gouvernman per son pep e montre li respe. The time is now. Akoz SNP i kontan Sesel, i oule ki Seselwa i konnen ki laport i pou tape ler i dan problenm e konnen ki sa bann lenstitisyon nasyonal pe travay dan zot lentere e non pa dan lentere en parti politik. Akoz SNP i kontan Sesel, i oule ki Seselwa i konnen ki laport i pou tape ler i dan problenm e konnen ki sa bann lenstitisyon nasyonal pe travay dan zot lentere e non pa dan lentere en parti politik. Vwala, mon bann frer ek ser, nou'n ariv lafen nou dezyenm progranm. Prosen progranm SNP pour sa eleksyon prezidansyel pour Merkredi le 25 Novanm. Gard sa randevou pour ou konn plis lo ki SNP pe ofer ou pour sa eleksyon. Vot pour sanzman, ler in arive. Vot pour sanzman, the time is now. Vote for change, the time is now.